Storia. Lingua bosniaca. Historia. Bosanski jezik. Preistoria. Prahistoria. Era glaciale. Ledeno doba. Età della pietra. Kameno doba. Età del bronzo. Bronzano doba. Età del ferro. Željezno doba. Storia antica. Stari vijek. Medioevo. Srednji vijek. Oločene. Holocen. Feudalezimo. Feudalizam. Impero. Zarstvo. Zarstvo. Colonialismo. Colonializam. Rinascimento. Renesanza. Riforma protestante. Riformazia. Rivoluzione industriale. Industriska revoluzia. Monarchia. Monarchia. Nazione. Nazia. Tribu. Pleme. Archivio. Archiv. Castello. Castello. Dvorac. Pace. Mir. Guerra. Rat. Trattato internazionale. Ugovor. Re. Kraj. Prima guerra mondiale. Prvi svjetski rat. Seconda guerra mondiale. Drugi svjetski rat. Asedio. Obsada. Civilta. Civilizacija. Batalja. Bitka. Cavaliere. Vitez. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Dimenticare di focale. Mais satev-e se pretur. Lez. Grazie.